Amañ mignoned sot gant istor Breizh. Degas ra soñj deoc'h ar frazenn-mañ deus ur film milvrudet diwar-benn istor drastus divroerien a loc'he kuit deus o bro 'benn kavet ur vuhez bravoc'h en tu all d'ar morioù. Er pempvet kantved dija e veze kaoz deus divroerien bet treuzet mor Breizh ganto, etre Kerne-Veur ha Kerne-Vreizh. Pad pell zo bet lâret oa 'blam d'an alouberien m'o doa goulet achap kuit deus o bro, enezenn Vreizh. N'eo ket faos penn-da-benn. Met dibaoe un toullad amzer dija 'veze liammoù koñvers etre an div vro. Ha pa oa bet dilezet Breizh-Veur gant ar Romaned, oa aet an eskemmoù koñvers war gresk c'hoazh. Aferioù mat zo mat da gaout. Hirio emaomp o vont da glask kompren abegoù an divroañ. So Kernevek, isn't it so? Me roue ar bed! Na penaos 'ta disoñjet ganeoc'h degas laezh? Ha penaos e rin-me ma c'hoant evit fardañ mailhot ker? Ma, bez zo deus saout en tu-mañ deus ar mor ivez. Te komz dit, sur on e fouzont gant o saout ar Vreizhiz vihan daonet-se. Ar memes en dadoù Kornovi a veze ganeomp Marie Goudarit. Fuck off! Ni zo kant gwech tevenoc'h eget ar c'hostud brein-se. Allez, a Jacques Taes, Marie! E-giz em broadez po d'ober dioute. Lârit din 'ta Marc'h, ha desket ho peus ho troiennoù latin a-raok degouezhout e bro ar plouked? D'un nebeud gizioù int chomet feal. Lârit din 'ta neuze, penaos e vez lâret kit d'an diaoul e latin? Bon, e gwirionez e chomit pagan a-walc'h an dud er vro. God damnet, met petra an diaoul omp deuet d'ober amañ, Marc'h? Stad an traoù en hon bro-Gerne e oa bet lakaet en arvar hervez c'hwi oar mat, Mari. Ne oa ket un abeg evit dilezel pep tra. Ha da gentañ, hon stalig ez ativ. Gwerzhet mat eo bet an embroidi Kembre. Na vezit ket trist. Kroget omp gant ur vuhez nevez, sell! Ma red, ya! Kenavo ma c'herne c'hinidik! Kenavo aodoù ar Fenwiz! Sur on e gouezin e bar a-raok degouezhout en erc'h! An den aon a welit, kezig? Gantañ e vo roet deomp alc'hwez hon baradoz, ar bed nevez. Diwallomp! Bastard! Oh, bezit dereat gantañ. Dioc'h c'hwi a rin kement-se! Visa labour pe visa beajoù? E gwirionez e c'houlennomp hon daou. Daoust hag ez eus saout amañ d'an nebeutañ? Saout gwerc'h 'faot din goût evit mailhot kerc'h eo! Neuze, bez' 'mañ kendervi deomp o chom dre ar vro amañ hag e soñje deomp c'hallfemp chom du-hont, amzer deomp studiañ ar marc'had a-benn sevel ur stal koñvers. Kendirvi, amañ 'ba Kerne? Ya, o tont deus an tu all emaomp. Kerneo, Kerne-Veur. Neuze emaomp un tammig e pep lec'h, forcément. Ha daoust hag ho peus an disterañ anaoudegezh deus ar gwir relijion hag habaskted distailh e fideled lustregenn brein? Koñvers, met peseurt koñvers? Mat, neuze, eno oa ur stal ganeomp, ur stal ognon ha dilhad marc'h-mat, ar memes tra 'mefe c'hoant sevel amañ mod boued ha dilhad. Marc'h. Ya. Marc'h Spencer. Marc'h. Ma bedad. Non mais perak oc'h deuet amañ en hom staliañ? Neuze, lakaomp vefemp emroiñ dre gaer, dre ret, pe ar c'hontrol, pe an daou. Repuidi politikel ha kenverzhel. Met ne sell ket diouzhoc'h forzh penaos hon buhez prevez deomp-ni eo! Ho mamm zo war ho koust, ha? O selaouit mat, paotr difeson, e wreg on-me! Digarezit ac'hanomp, excusez-nous. Poanius eo bet an dreizhadenn hag evit ar Vretoned kuitaat ar vro a lak un tammig diaes. Neng zo Bretoned 've. Fidamrer, homañ a biliz war ken pa oamp-ni Breton ha Roman dija. N'oc'h nemet un toullad plouked ha n'anveet ket an Aotrou Doue, nag ar c'hornich pastis, nag enklaskoù milvrudet an dreistkomiser Wycliffe. We are the champions! Beli ar vamm-enezad. Neng ra beli ar vamm breizhat eus an dra ivez. Hag an dra a zo etrezomp a voutin memes tra. Ma c'hellfe servijout an dra evit mont enep ar Franked, Chañs vat deoc'h. Trugarez. Bennozh Doue, trugarez, aotrou. Deuit, Marie. Na te, korberniet, 'teus ket difennet ac'hanon memes pa 'neus klasket ma fall-forsiñ. M'en tou dit ma ne douji ket din ar wech c'hoazh, e tistroin e ti ma mamm hag e tigasin anezhi amañ. Amañ 'maoc'h, mignoned, en-dro. Ya, neuze amañ c'hoant am efe resisaat munudoù zo war hon livadur istorel. Beli ar vamm pe ar mammoù ne oa ket enezat, na breizhat memes. D'ar gwellañ tout, kelt. Mar kredan lâret se. Met ar munud sevenadurel-se, e-touez reoù all, 'nefe bet levezon war hon c'hevredigezh amañ e Breizh-Vihan. Munudoù sevenadurel 'vo dav d'ar Franked ober ganto. Int hag a glask en em staliañ e Breizh dre ar reter d'ar memes koulz. Ale, ken ar c'hentañ, mignoned, 'vit ul lodenn nevez deus Sagabritia. Me roue ar bed.